Nah, kita juga harus kenal satu bunyi lagi atau suatu fenomena lagi dalam tidur yang namanya sleep apnea. Oke. Sleep apnea ini berbeda sama ngorok. Ngorok biasa gitu ya? Beda. Beda. Nah, jadi sleep apnea kalau kita terjemahkan literal gitu, itu tidak bernafas saat tidur. Serem ya? Kalau nggak nafas nanti gimana, Dok? Nah, itu juga memang sering ditanyakan. Tidak bernafas, ntar bisa Ya, meninggal gitu gitu. kan. Enggak, bukan seperti itu. Bukan. Jadi Gimana misalnya mungkin Sobat Mandaya pernah bercanda gitu ya sama teman atau kolega gitu ya yang lagi tidur, iseng hidungnya ditutup, mulutnya ditutup. Tapi berapa detik mulai tuh gelisah, sampai di satu titik tertentu dia akan tarik nafas kencang, kaget. Gitu. Iya. Nah, itu namanya sleep apnea. Jadi persis kondisinya seperti itu. Jadi bunyinya mungkin tadi bunyi ngorok dulu, khas kan? Lalu diam. Oke. Setelah diam berapa detik langsung kaget. Gitu. Bahkan saking kencangnya, katanya dia menyampaikan sama suara binatang disembelih.